Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 9 Zilyet, nou konmans avek gran tit. Lakour Konstitisyonnel i deklare ki sa polisi tourizm lo vertical integration pa valid devan Lakour e pa kapab ganny servi pour bann biznes tourizm. Manm elekte pour Grand Anse Mahé, Waven William, i konfirmen ki in ganny sispann konman manm Komite Santral parti US e sa parti i mentenir ki ankor en manm. E US in ankor enn fwa klarifye ki tou manm parti ki annan lentansyon debout konman kandida prezidansyel pou bezwen pas atraver nouvo prosedir. Lakonpannyen HFC in entrodwir de nouvo loan, enn pour renovasyon lakaz e lot pour asiste dimoun ki oule arpant zot later me napa mwayen finansyel. Dan Lasanble ozordi, Minis Lanvironnman i donn en kont randi lo progranm PUC pour finans basen delo pour bann lakour e osi lo proze zesyon lakot. E Minis Lanplwa li in dir ki travayer lantrepriz ki pa depann lo bidze Deta pa pou ganny allowance tan servis. E dirizan Hong Kong in dir ki gouvernman pa pou kontinyen pouse pour en prozedlwa kontrovers ki'n fer annan bokou protestasyon e dezord dan sa lavil. Nou al lo bann detay aprezan. Lakour Konstitisyonnel in deklar polisi tourizm lo vertical integration konman null and void. Savedir sa polisi ki ti pran lefe boner lannen pase e ki enpoz serten restriksyon lo bann biznes tourizm pa kapab ganny servi oubyen i napa valer devan Lakour. Sete biznesmenn Joseph Albert ki ti anmenn gouvernman an kour pour sa polisi, an vi ki in dir ki sa i afekte son drwa e propriyete. A propriyete, pardon. I ti pe ganny reprezante par son avoka Anthony Derjacques. Sa polisi i fer ki okenn tour operators Sesel, zot bann aksyon i limite. Par egzanp, zot pa kapab annan plis ki 150 lasanm, ouswa lentere dan plis ki 150 lasanm tourism. Zot pa kapab annan plis ki senk bato zot bann lotel. E zot pa kapab annan bokou plis ki okenn seat an plis ki 1450 dan zot fleet pour zot bann bato, par egzanp, Cat Cocos. Sa in fer ki mon kliyan, Msye Joseph Albert, son bann aksyon i limite akoz in fini ariv sa threshold. I annan kapital, son bann biznes i en sikse, i anvi devlop pli lwen. Alor, ki nou'n fer? Nou'n anmenn devan Lakour Konstitisyonnel anba Lartik 26. Lartik 26 i dir ki si ou annan propriyete, si ou annan en share dan en biznes, ou annan en drwa pour ou kapab devlop ou biznes bokou pli lwen. Sa i kapab ganny limite zis anba en lalwa. E Lakour ozordi in trouve ki sa vertical integration policy i pa en lalwa, e alor i void e i unenforceable, savedir napa okenn lefe, e i pa kapab ganny servi kont mon kliyan ek bann lot tour operators. What's the next step vi ki sa i void la? Pour gouvernman, zot bezwen tourn kot Attorney General si zot anvi, akoz Lakour in fer konnen ki annan Fair Trading Act. Fair trading i kapab anpes okenn monopoli ouswa labi dan biznes par bann ki annan bokou plis biznes ki lot. Gouvernman i bezwen deside si i bezwen anmenn en lalwa prezan e i pa kapab rely lo polisi. Par egzanp, Lasanble fek pas en tourism bill. E anba seksyon 3, i dir ki minis i kapab fer polisi. Gouvernman prezan in ganny dir en mesaz kler ki ti dan en lot kes, kes Talma kont gouvernman, ki gouvernman pa kapab servi polisi pour kas drwa imen okenn Seselwa. Sa ti kler avan, gouvernman pa'n obei, la Lakour in bezwen fer li pli kler ankor. Manm elekte parti United Seychelles pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, in eklersi konfizyon lo size ki in ganny sispann. Msye William in konfirmen ki in ganny sispann lo Komite Santral parti US. I ti pe koz avek SBC pandan vizit ki Konsey Rezyon Was ti fer resaman. Mon pa'n ganny sispann dan Lasanble, me ki mon'n zis ganny sispann tanporerman lo Komite Santral parti US. Se sa. E ki ou santiman lo sa sispansyon? Be, mon napa tro gran keksoz apard ki se ki sa vot ki mon ti pran, mon vwar i dan lentere pep Seselwa. E si mon'n ganny sispann pour defann lentere pep Seselwa, mon napa okenn regre. Sa i en desizyon ki the Central Committee in pran li menm. Sa bout kot, eski ou pou debout endepandan next election, ou pa ankor, eski ou annan okenn deklarasyon pou fer ek lepep Seselwa? Mon napa okenn deklarasyon pou fer ozordi, me mon ankor still en manm parti US. Antretan, parti US pa'n pran pozisyon pou konfirmen si Msye William in ganny sispann. Reprezantan parti US, Sebastien Pillay, i dir ki annan serten desizyon ki parti in pran e ki sa i en zafer entern ki zot pa pare pou devwale an piblik. Me i azoute ki Msye William i reste en manm parti US. Tou bann desizyon ki nou pran dan parti, i ganny pran an akor avek konstitisyon parti, me i ganny pran dan lespri asir linite dan parti. I enportan sa. Konpran? Akoz linite dan parti, se sa ki fer sa parti reste solider, reste ansanm. Msye William, i reste en valued member nou parti, i en manm nou parti. Msye William pa'n ganny sispann dan parti. Mon krwar nou bezwen koriz sa byen. Msye William pa'n ganny sispann dan parti, Msye William pa'n ganny sispann dan Lasanble. Me i annan bann desizyon entern ki'n ganny pran, me sa pa dan laliny pou sispann Msye William dan parti, akoz Msye William i reste, Lonorab William i reste en manm Lasanble, parti United Seychelles, e Msye William, Onorab William, i free pou li travay lo nivo son distrik ki'n gannyen, konman en MNA sa distrik, e osi konman en manm nou parti. E nou, nou met bokou valer lo kontribisyon Msye William, malgre ki annan bann desizyon entern ki tou parti politik parfwa i bezwen pran, e mwan, a sa moman ki la, mon pa pou komant lo bann prosedir entern ki mon parti i annan. Si par egzanp, ou en manm sa parti, ou fer en keksoz, i annan lezot manm ki pou santi en fason, i annan lezot manm ki pou siport ou. So, parfwa, nou bezwen pran serten desizyon enternman. Me sa bann desizyon pa ganny pran pou afekte okenn endividi, okontrer, i ganny pran an akor avek nou konstitisyon, pou ranforsi nou konstitisyon parti ki nou'n fer, e pou osi asire ki annan linite. E mon reste lo menm baz ki Lonorab William, i reste en parti entegral nou lekip dan Lasanble Nasyonal, i reste en very valued member nou parti, e nou respekte son kontribisyon ki i anmennen pou nou parti. E Msye Pillay in osi klarifye ki tou dimoun ki manm parti US ki annan lentansyon debout konman kandida prezidansyel pou bezwen pas atraver nouvo prosedir ki parti in etabli, parey zot ti fer resorti dan interview resaman. Prezidan Faure in eksprim son lentansyon pou debout oubyen pou demann nou sipor pou siport son kandidatir, i ava pas atraver menm prosedir parey tou bann endividi ki ava pas atraver sa prosedir, pou napa diferans ki ganny fer a endividi a en lot, e tou dimoun i ava soumet zot kandidatir, e la nou kongre i ava fer desizyon final lo lekel kandida ki pou ganny swazir pou vin nou next kandida prezidansyel. E sa i enportan, i enportan akoz Prezidan Faure, li pa'n dir i pe vin nou kandida prezidansyel, mon rapel byen. In dir pou demann son parti pou siport son kandidatir. E se koumsa ki nou parti i operate. Nou operate dan latransparans pou montre nou bann manm ki annan en levolisyon dan lafason ki nou fer keksoz. E sa evolisyon in anmennen atraver sa nouvo konstitisyon ki nou'n etabli. E se labaz ki konmela ki nou parti pou fonksyonn lo la e ki nou demann tou nou bann manm pou apresye lafason ki nou pe fer keksoz ozordi, e ki sa i al dan laliny ranforsi konstitisyon e linite dan nou parti. E i osi annan mirmirasyon ki Prezidan Faure ti pe swadizan divorse ek parti. Ler US prezan in aranz li, met li an ord, aprezan i vini, i eksprim son lentansyon pou vin nou kandida. En tre bon kestyon. Mon krwar i enportan, e mon ganny demande sa kestyon plizyer fwa. Prezidan Faure, i pa'n zanmen divorse ek son parti. Mannyer prosedir etabli sa letan ti ete, sa dimoun ki prezidan, li menm li ki ti annan leadership nou parti. Nou'n vwar dan sa konzonktir politik kot nou ti ete aktyelman, e li Prezidan Faure in santi pou dir pou li kapab fonksyonnen, travay konman prezidan pei, in swazir pou li sorti konman en lider dan parti, me in reste In reste en manm nou parti toultan ki in dan laprezidans. E i normal ki konman en manm nou parti, vi ki nou en parti politik, ki li osi retournen e eksprim son lentansyon pour li debout dan next eleksyon prezidansyel e i demann nou sipor pour son kandidatir. Me i pa vedir ki i pa pou pas atraver bann prosedir ki nou'n etabli dan parti pour li ganny elekte konman nou kandida prezidansyel. I ava compete akote lezot leaders ki ava submit zot kandidatir baze lo bann prosedir ki nou'n fer piblik, ki nou'n al eksplike an piblik. So, i pa'n zis en fait accompli, me i en keksoz, en prosedir ki nou'n etabli e ki ava annan en metod partisipasyon lo tou baz pour swazir nou next kandida prezidansyel. Bann dimoun ki bezwen lasistans finansyel pour arpant zot later e bann ki anvi fer serten travay renovasyon mazer lo zot lakaz, i kapab fer li atraver de nouvo loan ki HFC pe ofer. Sef Egzekitif sa lakonpannyen in donn detay lo sa de loan pandan en konferans lapres. Kanser i erediter. Boner sa lannen, pandan ladres Leta Lanasyon, Prezidan Danny Faure ti anonse ki le 1er Zilyet, en nouvo loan pou ganny entrodwir pour bann fanmir ki pe vwar li difisil pour arpant e diviz zot later. Sa ki i dir i a ede redwir lakantite dimoun ki lo lalis later Land Bank e progranm lakaz gouvernman. Sa bann loan pou ganny administre par Housing Finance Company, HFC. Supply later i, konpare avek demann, i en problenm. Se sa ki gouvernman in war li neseser pour entrodwir en survey loan scheme ki pou ankouraz bann paran, bann landowners sirtou, ki kapab e ki anvi subdivide zot later pour transfer lo enn zot zanfan, ki bon, mansyonnen osi ki sa zanfan i napa en later ki deza lo li, zot kapab ganny sa lasistans finansyel pour zot kapab subdivide later pour zot kapab transfer lo zot zanfan. Sa loan pour arpant later pour en maksimonm 25 000 roupi. Dimoun ki zot saler pa anba 10 000 roupi pou repey sa loan pandan 5 an avek en lentere anyel 10 poursan. E bann ki zot saler par lao 10 000 roupi, zot pou bezwen repey sa loan pandan 3 an avek lentere 10 poursan zot osi. Par kont, bann ki zot lapey par lao 20 000 roupi, zot, zot pa pou kalifye pour sa loan. Parey si ou annan en later, ou pe donn permisyon ou zanfan pour fer en lakaz, ok? Demen sa zanfan, i pa zis ek HFC, i kapab al pran ek en labank, i pa pey son loan. Then sa later antye ki'n ganny mortgage. Then sa later antye i kapab ganny sezi atraver lakour, bann foreclosure procedures. Me par kont, si ou subdivide sa later, ou transfer lo sa zanfan, demen si i pa pey son loan, then zis sa bout ki'n ganny divize ek son lakaz ki pou an kestyon. Lot loan ki HFC in entrodwir i pour fer bann gran renovasyon lo lakaz. Si zot annan en kont avek HFC, en housing loan account, zot pou bezwen annan plis ki 12 an. Si par kont, kekfwa i napa kont avek HFC, zot osi konsiderasyon i kapab ganny pran pour nou assess zot sitiasyon lakaz pour nou kapab asiste zot. Savedir si ou napa 12 an, pa pou benefisye avek? Non. Akoz ler ou pou kit en lakaz, within, si ou pe maintain li byen, sa first 15 an, 12 an, i pou napa sa gran renovasyon pour ou fer. I kapab i annan ki i annan bad workmanship, me selman usually pour, mannyer ou kapab dir sa, normal wear and tear, i pou ariv 12 an montan ki en dimoun kekfwa pou bezwen fer major renovation lo son lakaz. Sa enn loan li, son maksimonm i 250 000 roupi e i devret ganny repeye pandan en peryod pa plis ki 15 an e son lentere li i 9 poursan par an. HFC i deza annan de loan ki i donnen pour repar lakaz. Enn i pour bann pti renovasyon ki pa kout plis ki 50 000 roupi e sa lot i pour sanz twa. Kekfwa i annan dimoun ki pe ekoute, ki pou dir zot annan laplikasyon ki zot in fer dan lepase ki kekfwa pa ankor ganny process, me selman nou dan prosedir pe clear tou backlog bann laplikasyon ki nou annan, so zot pou ganny kontakte pour zot kapab vin fer bann prosedir. HFC in osi ogmant lakantite letan ki en dimoun ki'n pran en loan lakaz i sipoze repey sa loan, sorti 23 an pour vin 30 an. Minis responsab pour lanvironnman in dir ki PUC pran 3 semenn pour fer prosedir pour bann aplikan ganny finansman pour aste en tenk rezerv pour ranmas delo trete oubyen delo lapli. Minis Wallace Cosgrow ti donn sa lenformasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan ki i ti pe reponn kestyon bann manm. Sa progranm finansman pour tenk delo pour bann lakour domestik ti lanse an 2017 avek en sonm 5 milyon roupi. Finansman pour basen delo trete i 10 000 roupi e 15 000 roupi pour basen pour ranmas delo lapli. Ziska prezan, PUC in resevwar 406 laplikasyon. Ladan, 308 kliyan in fini ganny asiste, 72 pour rainwater harvesting e 236 pour tenk rezerv delo trete. I osi annan 45 lezot ki dan process pour ganny lasistans la an se moman. Ladiferans, 53 laplikasyon pa ankor satisfer kondisyon pour kalifye pour sa lasistans. En kliyan i kapab ganny asiste dan en lespas 3 semenn si tou dokiman i annord. Eski zot krwar pour dir sa scheme in marse, dimoun vreman in tande, in konpran pour dir danm pe al sek, sirtou dimoun dan rezyon nor, pour zot step forward, apply, parski fasilite i la pour zot? Petet nou devret fer en pti pe plis PR about it, fer dimoun pli konsyan. Me selman an zeneral, mon krwar sa scheme i pe marse, e i en revolving fund, e dimoun i still kapab kontinyen apply sa scheme. E PUC, si neseser, mon asire PUC, si neseser pour ed li dan son plan pour prezerv delo, PUC a kapab met plis fon si i annan plis dimoun ki apply pour sa scheme. E touzour dan Lasanble bomaten, Minis Cosgrow ti dir ki 18 landrwa priyorite in ganny idantifye kot pour enplimant bann proze pour anpes degradasyon lakot. Sa bann proze pou kout anviron 13 milyon dolar oubyen en pti pe plis ki 200 milyon roupi. Detay sa bann proze i dan plan konpreansiv pour lamenazman lakot 2019 a 2024. I annan plizyer landrwa lo lakot atraver pei kot i tre fasil pour vwar dega ki lerozyon pe fer. Parmi sa bann landrwa ki'n mansyonnen dan Lasanble bomaten ti Anse Norde, Port Glaud, Anse Royale, sa i lo Mahé, me i osi annan landrwa priyorite lo Praslin ek La Digue. Swivan kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, lo staz idantifikasyon e mezir ki gouvernman pou pran pour anpes degradasyon lakot, Minis pour Lanvironnman ti dir ki annan 18 landrwa ki'n ganny idantifye pour bann proze priyorite. Minis Wallace Cosgrow in dir ki Labank Mondyal in donn son sipor pour ed Sesel ganny finansman avek bann lorganizasyon lanvironnman enternasyonal pour sa bann proze ki pou kout 13 milyon dolar oubyen en pti pe plis ki 200 milyon roupi. An mezir ki nou atann bann mobilizasyon resours enternasyonal, nou pe bouze ek bann resours ki nou annan, ki a nou dispozisyon ozordi. Bann mezir ki Minister pe mazin pran e osi pe enplimante anba lezot proze, par egzanp, bann baraz ros, savedir sa ki nou apel rock armouring, rebwaz lakot avek vezetasyon, savedir plant mangliye, lezot plant kotyer, lo Mahé, Praslin, e osi met ros, en lot aksyon ki nou apel par egzanp rock dumping, kot sitiasyon i grav e kot i vreman sever. Minis Cosgrow in dir ki annan de defi mazer ki Departman Lanvironnman pe fer fas avek dan travay pour zer bann rezyon lakot. Enn bann challenge ki ozordi nou pe gannyen lo teren, se dinamiz bann lakot. Nou annan de sezon, ler sezon i sanze, i ganny afekte en fason, lot sezon i ganny afekte en lot fason. So, kan mannyer keksoz i bouze lo lakot, i vreman, vreman difisil. Se pour sela rezon ki i annan en kantite bann letid ki ganny fer pour sey konpran pattern mouvman, par egzanp, disab, kan mannyer lanmer i afekte lakot, delta avek lakot. So, dinamiz dan sa bann landrwa li menm li, i fer li bokou difisil pour nou bann travayer. Apre osi kapasite. Kapasite i touzour reste en challenge pour nou. Touzour i demande plis dimoun pour travay, plis dimoun pour kapab donn en koudmen, plis ekspertiz pour kapab fer sa travay ki nou annan pour fer. Detay bann proze priyorite pour zesyon lakot i dan plan konpreansiv lamenazman lakot 2019-2024. Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, in dir ki travayer dan bann lantrepriz ki pa depann lo bidze Leta pa pou parmi bann ki pou resevwar allowance pour tann servis ki pe al entrodwir byento. Minis Telemaque ti pe koz dan Lasanble Nasyonal ozordi. Sa ti an repons en kestyon irzan anmennen par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti le konnen si travayer, apard bann travayer ki tonm direkteman anba en minister, pou ganny sa allowance tann servis. La i ti mansyonn bann landrwa tel konman STC, Air Seychelles, IOT, PUC, SPTC, IDC, L'Union Estate e lezot ankor. Larepons Minis ki responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque. Mr Speaker, sa Public Sector Long Service Allowance pa aplikab pour bann lantrepriz piblik ki pa ganny en bidze avek gouvernman. Rezon se akoz bann lorganizasyon paraetatik, zot travay lo en baz komersyal e zot depans i depan lo zot reveni. Zot pa ganny en bidze avek gouvernman. Zot pa osi annan lobligasyon pour swiv striktir saler gouvernman ek avek PSO. Zot annan zot prop kondisyon servis ek polisi lakonpannyen. Gouvernman pa enterfer dan sa bann kondisyon ek benefis ki zot ofer zot travayer, otan ki zot respekte lalwa ki an egzistans. Sak sa bann lakonpannyen i annan en Board of Directors, e se zot ki desid lo fonksyonnman e depans lakonpannyen. Sa bann lantrepriz ki dirizan lopozisyon in nonmen, lezot ankor i kapab fer li si zot krwar ki zot mwayen a permet zot. Madanm Telemaque ti dir i annan serten sa bann lantrepriz ki'n pran desizyon pour donn sa allowance zot travayer. Pour sit de legzanp, IOT ek PUC in deside pour donnen. Zot in pran zot prop linisyativ apre ki zot in evalye zot kapabilite finansyer pour peye. Zot in ankouraze pour fer li, prenan kont IOT ek servis ki zot travayer in donnen e pe kontinyen donnen. E sa i vin konman en siny lankourazman pour zot. Serten lezot lakonpannyen in deside pour entrodwir en konsep en pe parey, me ki zot pou fer li anba zot prop Scheme of Service ki an egzistans. I annan pe fer li pran lefe sa lannen, me lezot pou fer li aplikab pli tar. Minis Telemaque in dir ki son minister pe koz avek bann lezot lantrepriz piblik pour ankouraz zot pour donn sa peyman oubyen en scheme preski parey. Lo kestyon akoz ki gouvernman pa ti fer sorti en direktiv, menm avek sekter prive, parey ti fer avek 13yenm mwan saler, Minis Telemaque ti dir ki minister pa oule enpoz nanryen lo sa bann lakonpannyen. Se a zot sa bann lakonpannyen zot menm ki bezwen rekonnet ki zot bann travayer i form en parti esansyel zot sikse. Kan nou retournen apre sa poz, Air Seychelles pou konmans vol direk Izrael an Novanm. Prezidan Faure i resevwar Ocean Heritage Award pour travay konservasyon ki in fer. E lo kote enternasyonal, i annan dirizan Parti Travayis Prina Nick ki pe challenge prosen Premye Minis pei pour fer en lot referendum lo Brexit. Rapel ki Prezidan ti anonse ki gouvernman pe sibvansyonn Air Seychelles en sonm 6 milyon dolar par an pour ed li sorti dan difikilte finansyel ki ete. E la ki pe al Izrael, eski i pou kapab soutenir sa larout e pa fer li vin parey sitiasyon ler i ti al Paris, Lafrans, e Düsseldorf, Lalmanny, kot i ti konmanse e apre pa kapab soutenir e met en lot fardo lo pei? Pour manage risk lo sa flight, ki nou'n fer, nou'n charter route, ouswa nou'n fer block space, nou apel sa en block space agreement, most of the seats lo sa avyon. So, i still vin en schedule, nou still parl tou le Merkredi, selman mazorite sa bann seats lo sa flight in fini ganny vann avek bann tour agents, e zot pou vann lo nou behalf. E zot nou annan commitments from them pour pran sa bann seat. Savedir, nou pa pe al, nou pou annan bann seat ki pou available for public sale, sa retail sales. Selman mazorite seats pou'n fini ganny sold avek bann tour agents. Savedir sa bann tour agents ki zot konn zot kliyan, e zot ki pou laba pous sa bann flight avek bann hotel stays. What happens dan en ka ki nou pa reisi vann sa bann tiket, ou pe mazinen? Sa bann tour agents i responsab pour sa bann sales. Ok, savedir, zot pou swa bezwen pey pour sa bann seats ki zot pa'n kapab vann. Pey Air Seychelles, sa, en? Wi, zot pou pey Air Seychelles. Yeah? Ouswa pou annan bann severe penalties. Akoz nou annan kontra, basically, nou annan kontra an plas between nou ek sa bann tour agents, ki zot in fini, zot mazinen pran 20 seat, zot in fini pran 20 seat ek nou, apre zot, zot pran sa bann 20 seat, zot pe al vann avek piblik Izrael. Msye Bellamy i dir ki Izrael i ofer en kliyantel o de gam ki Sesel pe sey atire. Nou ava rapel ki dan lepase, i annan plizyer fwa ki i annan bann vol frete sorti Izrael ki'n vin isi e ki aktyelman, apard esper sa bann vol, sel lot opsyon pour kliyan sorti Izrael ariv Sesel i atraver Latirki, ki vedir plis letan tranzit pour pasaze. I dir ki sa vol i fer Sesel vin premye pei dan larezyon ki annan bann vol direk avek Izrael e i osi ouver marse Sesel anver bann lezot destinasyon. Malgre sa laspe lager ki souvandfwa medya i raporte, Tel Aviv, Izrael i konsidere konman en lavil tre an sekirite, modern, avek leksperyans shopping e aktivite divertisman ki fer aswar ki tre atiran. I osi annan bann latraksyon relizye e spirityel, Zerizalem zis akote, kot bokou dimoun, an kontan Seselwa, i al fer bann pelerinaz. Lo kote Sesel, apard sa laspe touristik, i konsidere konman en destinasyon ki an sekirite pour bann Izraelyen. Vol inogiral Air Seychelles pour al Izrael direk i le 27 Novanm, e tiket promosyon ki pe vann ziska le 16 Zilyet lannen prosenn i 9400 roupi avek taks. E pour annan plis detay lo sa nouvo vol ki Air Seychelles pe al lanse Tel Aviv, Izrael an Novanm, e osi serten lezot size konsernan sa laliny aeryen dan News Extra ki pou fer Vandredi. Prezidan Danny Faure in ganny en pri avek en lenstiti Ameriken ki fer resers lo reken, SRI. Sa Ocean Heritage Award i en pri prestizye ki selman de lezot sef deta in deza gannyen oparavan. Sete Chairman Marine Conservation Society Seychelles, David Rowatt, ki ti prezant sa pri avek Prezidan Faure bomaten lo lapar sa lenstiti. I fer bokou lannen ki i annan zefor otour lemonn pour protez bann diferan lespes reken. Shark Research Institute Lanmerik, ouswa Lenstiti Resers pour Reken, ti fonde an 1991. Pandan sa 28 an legzistans, zot in prezant sa pri Ocean Heritage Award avek selman de sef deta. In 2008, to the President of the Philippines, in recognition of her decades of effort to protect sharks and the ocean ecosystem as a foundation for stable, productive and a sustainable society. And in 2010, to Johnson Toribiong, President of the Republic of Palau, for creating the entire EEZ of Palau as the world's first shark sanctuary. It is therefore my great honour to present to you the Ocean Heritage Award on behalf of the Shark Research Institute, for which I am a Seychelles representative. Very good. Anefe, sete sa komitman pour protez 30% zone ekonomik eksklizif, ouswa EEZ Sesel, avan 2020, ki'n fer Sesel ganny sa pri. Deza 26% sa sif in ganny dezinyen konman proteze e gouvernman pe travay lo sa dernyen 4%. Marine Conservation Society Seychelles, ouswa MCSS, i enn parmi bann lorganizasyon non-gouvernmantal pli vye Sesel. I ti fonde an 1997. Chairman MCSS, Dokter David Rowatt, i dir ki i ti kolekte sa pri lo non Sesel de mwan pase dan en konferans Ostrali. It is very nice to be able to talk honestly about these things and to reflect on what Seychelles, which is a very small country, is doing globally in terms of its conservation. And the fact that a small country like Seychelles has been awarded this by one of the biggest organisations in this field is important. Minister Lanvironnman i dir ki i reste en priyorite pei pour kontinyen eksplor bann opsyon konservasyon reken konman en lespes, me i bezwen annan en zefor kolektif dan sa direksyon, sirtou dan sekter lapes, pour asire ki lapes reken i ganny fer dan en fason soutenab. E touzour kot State House ozordi, premye anbasader pour Kuwait, Mubarak Mohammed Al-Sehaijan, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure. Anbasader Al-Sehaijan in dir ki i pou travay lo amelyorasyon relasyon ant Sesel avek Kuwait. I pou baze Dar es Salaam, Latanzani. I fer anviron 35 an depi ki Sesel i annan relasyon avek Kuwait, e Sesel i osi parmi bann pei ki benefisye avek fon Kuwait pour devlopman. I did discuss with him many things to enhancing the relationship between the state of Kuwait and the Republic of Seychelles. It was a successful discussion. And I am willing this discussion will enhancing this relation in many major things, especially in investment and in economic things. And after that, I will discuss many things with the authorities here and all the ministers. And we hope that this visit will be successful. E swivan son vizit State House, Anbasader Alhaijan ti al rann vizit Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Dokter Marina Confait. Zot in diskit lo ki mannyer le de pei i kapab kolabore dan bann sekter tel ki lekonomi ble, lenerzi renouvlab, lapes ek tourizm. E yer, Dokter Confait ti osi akeyir Minis Zafer Etranzer e Minis Spor e Devlopman Kominoter Maldivyen, Maison Keo-Dequincy. Msye Abdullah Shahid ek Msye Ahmed Maalouf in reafirm langazman Maldiv pour ranforsi korperasyon avek Sesel dan domenn lazenes, spor, kiltir, tourizm ek lanvironnman. Zot in fer remarke ki konman bann pti leta zil, Sesel e Maldiv i fer fas avek bann menm problenm lanvironnman e sanzman klima. E zot in dir ki zot pou osi kolabore dan sekter lekonomi ble e donn lanmen promouvwar son bann merit dan bann diferan forum enternasyonal. Avan al kot Departman Zafer Etranzer, Minis Zafer Etranzer e Minis Spor e Devlopman Kominoter Maldivyen ti al zwenn Prezidan Faure kot State House. Zot in vin isi pour ekspreseman pour demann Sesel pour siport demann Maldiv pour akeyir 11yenm Zwe de Zil Losean Endyen an 2023. Zot ti donn Prezidan Faure en let sorti kot zot Prezidan, zisteman pour demann Sesel son sipor. En zonm Seselwa 29 an sorti La Passe La Digue in ganny sarze yer par Ziz Gustave Dodin apre ki ti'n pled non koupab pour sarz trafik en drog kontrole, me in pled koupab pour lezot sarz posesyon tel ki posesyon en drog kontrole, 9.11 granm eroin ek 0.45 granm hashish. Bann sarz kont li i osi enkli sove letan i ti an detansyon. Sa ti apre ki ti'n ganny arete par zofisye biro ki enplike dan lalit kont drog, ANB, dan lafors lapolis an Me sa lannen, La Passe La Digue. Apre ki avoka sa zonm ti'n dir ki son kliyan pa ti'n gaspiy letan lakour, i en papa de zanfan miner, i ankor zenn, in reisi konplet son tretman e i nepli en adikt e ki devret ganny en dezyenm sans akoz i regret sa ki in fer, Ziz Dodin ti kondann Radegonde 1 an prizon sispann pour 2 an ek en lanmann 10 000 roupi pour peye dan 6 mwan. Si sa kondannen pa reisi pey sa sonm, i pou fer 1 an prizon pour premye sarz e pour dezyenm ek trwazyenm sarz, 1 an prizon pour sak sarz, me sispann pour 2 an. Tou le trwa santans pou mars ansanm e i pa devret komet menm lofans dan sa 2 an sispansyon, sinon i pou bezwen fer 1 an prizon. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour ozordi. Mersi pour zot ki'n swiv e bonswar.